Сарарқа саңлақ, ақын. Қордау мен зорлау. Ақшылаушты әженің қолында арақ кәденің, желісінен вишаттың көрінді ғой пәлемің. Салдырмай жаулық басына, харамды қосты асына, аздырып ұлтты жоғалту келді ғой пәле басына. Жай намаз, Құран өртелді, шарпыды өрті өлкеңді, Қытайдың жауыз сұмдығы кетті ғой қиып желкеңді. Қалмапты елдің сүлдері, үзілсін қайтып күдері, ата жұртқа бір жетер, оңалсын жолдың бедері. Сенімсіз жанға айналдың, шырмалып жіпсіз байландың, Оутын шашқан аждахар, ежелден соған арбалдың, Өкініш болды қармалдың, тенсіздік ай жалған. 2019 жыл 24 ақпан.